الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьаратут ТавхӀид абулеб, цинги байтазул дарсаздасан: «ومالك وسائر الأئمة», ал-Имаму Малик ва гьединанго цогидал имамзабиги, ал-Имаму Абу ХӀанифа гӀадинасел ва гьединанго ал-Имаму ШафигӀи, ал-Имаму АхӀмад, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, كذا أبو القاسم, гьединго Абул Къасим, ай ал-Жунайд ал-Багъдадиги, هداة الأمة, жал ругила умматалъул хириял. Ва гьединанго уммат жодоца битӀараб нухалде тӀубитӀулел абун. Нилъеца гъоркьараб дарсида нужее бицун аралдасан ккола, Рамазан моцӀ щвезегӀан цебе нилъеца гьеб бицараб. ТӀоцебе ал-Имаму Маликил цӀар рехсе жибке «ومالك وسائر الأئمة» абун байтал хъварав ал-Лакъани жив маликияв вукӀиналъ, ал-Имаму Маликиясул мазгьаб жиндир букӀиналъ, жиндир имам жинца цеве гьавун, амма гӀемерисел тӀухьдузда жаниб гӀакъидаялъул букӀа, гӀакъидаялъул гуреб букӀа, жодор тартиб букӀула, ай жодор цинги гӀумру халабун, тӀоцеве Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу, хадув ал-Имаму Малик, хадув ал-Имаму ШафигӀи, хадув ал-Имаму АхӀмад. ХӀакъикъаталда гъодинан рекъарабги бу, щайин абунани, щайгурелъидал Абу ХӀанифа имам жив вукӀи халабун, цинги жиндир чӀехӀе-чӀехӀиял мутагӀилзабаздасан хадур рачӀарал имамзабаз дарсал русаравлъун, ал-Имаму ШафигӀи гӀадинасев, ал-Имаму АхӀмад гӀадинасел ва гьел гурел цоги-цогидалги. Ва жакъа нилъеца баян гьабизе бугелдасан ккола гъоркьарал дарсазда бицун араб букӀиналъ ал-Имаму Маликил гӀумруялдасан ал-Имаму ШафигӀиясул гӀумру. Ал-Имаму ШафигӀи гьев ккола нилъер мазгьабалъул имам, гӀемерисезда шафигӀияб мазгьаб аби гурунани, тӀукӀа жо жодода лъазеги лъалареб, гьеб нилъер мукъсанлъи ккола, щайин абунани, дуневияб ишалъулъ нилъ лебалал рукӀун, жиб-жиб жоялъул качество, гъолъул даражаги лъан, динияб рахъалъ нилъер кинабниги иман, ислам, ихсан жинда тӀад эхетулел жалазулъ ва гьеб лъаялъе, щулалъиялъе сабаблъун Аллагьас гьарурал гӀадамазулъ ва гьезул тӀухьдузулъ нилъер жагьиллъи букӀи гьеб ккола иманалъул загӀиплъиялдасан. Гьелъ нилъеца бицулеб буго нилъер дарс щун букӀи халабун ал-Имаму ШафигӀиясул гӀумруялде, ал-Имаму ШафигӀиясул хадуб ал-Имаму АхӀмадил бицун, хадуб Абул Къасим ал-Жунайдиясул бицун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, нилъеца гьеб тӀай тӀубазабизе бугеб. Ал-Имаму ШафигӀи жив, Аллагь жив ватизавурав вуго гӀелмуялъул, лъаялъул издигьар барщи бугеб заманалъ. Барщи бугеб заманалъ. Гьеб ще барщи букӀараб абунани, асхӀабзабазул заманаялдаса хадуб умавинал рачӀун хадур гӀаббасиюнал рачӀана. ГӀаббасиюназул заманиялъ бищун гӀемераб гӀелмуялде тӀаде кӀвар кьурав халифа ккола Гьарун Рашид, радияллагьу гӀангьу. Гьарун Рашидица жиндего гӀагар гьавуна ал-Имаму Малик. Ал-Имаму Маликица абураб жинца гьабизеги гьабуна, жиги-жуги жиндие бокьун букӀана ал-Имаму Маликил МуватӀаалде жинца кинаниги гӀадамал гъолде руссизаризе. Ал-Имаму Маликица абуна, гьеб букӀулеб жо гьечӀила, гьеб лъугьулеб жо гьечӀин гъос виччачӀуще, ал-Имаму Маликил МуватӀаалда гурелги хӀадисал чанго батӀа-батӀиял бакӀазда цинги тӀиритӀун жал рукӀиналъ. Гьецул къуялъ Гьарун Рашидица абула, ал-Имаму Маликида мун жиндихъе щейила вачӀуларев рукъуве дарс цӀализе, жиндиеги жиндир лъималазегилан. Ос абула, гьаб гӀелму нужедасан бачӀараб бугила жодохъеги, нуж рекъараб бугила гъоб кӀуду гьабизе, нуж цугидазда цадахъ бусизе машгиталде рачӀайин абун. Гьарун Рашид жиндир хъатикь дуниялалъул кӀудияб территория бугев халифа, буял аскарал ругев, щибго чӀухӀичӀогуланила жиндир лъималги рачун ал-Имаму Маликил дарсид. Гьединан хӀукамал гӀенеккараб маха гӀалимзабазухъ, гӀалимзабаз жодорго варагь, гьайбат цӀунараб заманиялъ хӀукамазда цебе ва жалги рукӀараб заманиялъ жодоца ритӀухълъи, рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулеллъун, Аллагьасел ханзаби гьаруна, ай гьезие жал мутӀигӀаллъун кинабниги амру-иш Аллагьасул хъатикь букӀи халабун, ай Аллагьасул къудрат, къуваталъулъ букӀи халабун. Гьел Гьарун Рашидица гьеб замане чӀезарун рукӀана харжал мадрасаялда цӀалулезе ва гьединго учительзабазе, исламалъул иш, амру, гӀелму нухда бачулезе мадрасаби рана, гьеб ккана сабаб гӀасру загьаби абула гьелда, золотой век абун, гӀелмуялъул рахъалъ, гӀелму жинда жаниб бищун цӀикӀкӀун тӀибитӀараб век буго гьеб. Велъ кӀудияб пайда кьуна исламалъул миралда жаниб хадубехун, жинда жаниса рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз дуниял гӀаламалде гӀелмияб нур, лъай бичӀчӀи, Аллагьасул дин щвезабиялдалъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Кинахун гьеб бугониги, гьеб заманиялъ кӀиго главный мадраса букӀана исламский миралда жаниб. Жодода жаниб ижтигьадиял масъалабазулъ разногласие бугеб. Цоцазда гьоркьоб цин-цин гъоб разногласиялъ ай гьугьенги гьабулеб бугеб. Ал-Имаму ШафигӀи Аллагьас гьавуна хӀакъикъаталда гьеб кӀиябго мадраса ХӀижазалда жиб букӀарабги мадрасатул хӀадис абун Ибну ГӀумарил бетӀерлъиялда гъоркь, ва гьединанго мадрасатул ГӀиракъ, мадрасатул раъи жинда абулеб букӀараб, Ибну ГӀумарил хъатикь бугеб, гьанибехун бугеб, аб доцояхъалда бугеб жинда абулеб букӀараб мадрасатул раъи абун. Ибну МасгӀудил ай балагьиялда гъоркь жиб бугеб. Гьеб кӀиябго мадраса данде гьабиялъе сабаблъун ккана ал-Имаму ШафигӀи, кӀиябго рахъалдасан жинца гӀелмаби цӀалун, ай кӀиязулго пикру жинца данде бачӀизабун, хӀакъикъаталда жодор хилаф букӀи халабун аслабазулъ гьечӀеб, ай фаргӀазулъ, частичный жалазулъ. Гьеб нилъеда лъазе кколелдасан. МугӀжамул Удабаалда рехсулелдасан ккола ал-Имаму ШафигӀияс бицараб, жинца гӀелму тӀалаб гьабураб куц авалалда. Ал-Имаму ШафигӀи жив ятимлъун вижарав букӀарасда лъалеб жо буго гьеб. ГӀаскъалан абулеб бакӀалда жив гьавула, жакъа къуялъ Ушкулан абун жинда абулебха. Цинги жугьутӀазухъ жиб бугеб гьеб шагьар, ГӀаскъалан, жиндасан гӀемер-гӀемерал гӀалимзаби рахъараб шагьарги ккола гьеб, Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъалани гӀадинасел цуги-цугидалги. Ва эмен хун хадув эбелалъ, кӀиго лъагӀел барав чиясул эмен хула, эбелалъ жив вачула ХӀижазалъул ракьалде, ще, жиндир аслу, жив къурайшияв вукӀи халабун ал-Имаму ШафигӀи, жив цинги дуве-гьаниве ккун жив тӀайчӀого вукӀине, Маккаялъул гӀелмуги, Маккаялъул лъайги, Маккаялъул тарбияги щвараздасан жив вукӀин. Ва гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Амма авалалда жив мискинав вукӀиналъ, эмен гьечӀев вукӀиналъ гӀемераб гъин жинда бихьараб. Къуръан цӀализе жив лъурав заманаялъ эбелалъ мугӀалимасе кьезе харж гьечӀого гъов цӀудурав лебалав чи вукӀун, гъов мугӀалимас гъосухъа харж бусичӀила, жив къварагӀилалъ ине ккананиги, рахӀат гьабизе ккананиги, гъов жиндирго бакӀалда балагьулев чилъун тун, ай жакъа къуя старостайин абулев. Гъодинан тун гъов хӀалтӀиги тӀадкъан, гъосухъа гӀарац бусулароанил. Ва хъвазе кагъат гьечӀого жив вукӀуланила жинца ракьаби дурагьани цӀакал гӀодорехун ратарал русун, гъолда тӀад жинца хъвай-хъвагӀай гьабулелъ. Гьел гӀалимзабаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола кагътил къиммат гьабейин абун, ще, къанагӀатаб замания жиб букӀиналъе чанги гӀалимчиясул хадуб гӀишкъу рукьи букӀараб. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул махтӀутӀатал регулаго, Дагъистаналъул бергьарав гӀалимчи, гъос цо кагътида, гьитӀинаб кагътида гӀисинго хъван хадуб хъвалеб бу ахиралда, чӀахӀаго хъвазеги хъван кагътида барахщичӀого, жинда лъикӀаблъун батанила херлъараб маха цӀализе кӀуледухъан хъва гӀисинго хъвачӀогойин абун. Гьелъ хъвалеб жо кидаго цӀаларал чагӀазул букӀизе ккола херлъараб ма жододавги цӀализе лъалеб, цогидаздаги цӀализе лъалеб куцалъ. Гьеб куцалъ цӀаларав вуго ал-Имаму ШафигӀи, жакъа къуялъ нилъ хвезабураб ккола ресалх. Нилъ церегӀанго дарсал кьулев вукӀараб мадрасалда, неца мутагӀилзабазда абула, нужер гьанже цӀали лъикӀлъизе кканани цо жо гьабизе кколин цо олигархас ремонтал гьарулеб мадраса букӀи халабун доб. Дов олигархас нужер робот гьавизе кколин нуж хӀажатханаялъуре индал кинабго нужер хӀажат рацӀцӀалъи гьабулеб нужеда гъин бихьичӀо гурищха? Гьеб хутӀун бугин гьанже нужее гьабижух. Жакъа къоялъ бугеб мутагӀилзабазул минус ккола, тӀоцебесеб эргаялда условияби гӀемерлъи гъозе. Нилъеда бихьула условияби гӀемерлъараб маха чи цӀалуларо, условияби гӀемерлъараб маха чи вагъизеги вагъуларо, бичӀчӀулев гури? Вагъуларо гъох. Гьелъ нилъеда бихьана американский къуватаб солдат нухъахъ бахчарал тӀалибаназ кин биххизабулев вукӀара гури вугех? Кин биххизабулев вукӀара ще, алукӀун сухой паёказдаги гӀарал, ва гьединанго цинги зажигалкабаздаги гӀарал, гамаш лъулъан цӀа рекӀизабизе кӀолареб зажигалка хӀалтӀичӀеб щиб хасабилеб? Патарейкабаздаги хӀалтӀулеб, патарейка сунканани чӀун хутӀулеб армия. Цинги гьелъ жаниса духовный къуват гьечӀунани, тӀасанахун бахараб материальный нахкӀачалъ я тӀалиб гьавуларо, я армия гьабуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъ ирада букьи букӀизе ккола жиб-жиб жоялда жаниб. Нуца халабе цебе гӀалимзабаз хъванщинаб жоги халабе, нахъе таралщинал тӀухьдулги халабе, жакъа къуялъ балагьараб заманаялъ дин биччаралдаса умумул лъеберала хадуб 40 сон, чан тӀалибасул бугеб гӀарабалъ хъвараб тӀехь? Чан тӀалибасул бугеб жинца данде ракӀа-ракӀал лекцияби гӀарабалъ хъварал, диего гӀудизе бачӀула дида аскӀов лекция кьезе, саламатав чанго сунат цӀаларав, цӀаларав абулев молодой ккараб заманиялъ буквабаз хъван букӀулеб гъац, А, Б, В, Г, Д-ялъ хъван букӀулеб кинаниги жиндица гьабизе бугеб вагӀза. Чанго сунат цӀаларав чиясда лъазе ккелари жинца абулеб вагӀза бугониги, дарс бугониги, Къуръан-хӀадисалъул мацӀалъ хъван хӀадуризе, гьеб хӀадуризе лъаларев чияс вахъун цевеги алфавиталъ вагӀзаги хъван вагӀза гьабиги, дуба цо перевод гьабураб тӀехьги бусун, сунцерекъа компартиялъул докладал кьулев вукӀарав чияс доклад гьабиялдаги гьоркьоб батӀалъи букӀизе рес бугеби? ГьечӀелъидал. Гьелъ нижеда хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абуна цо нухалъ, гӀарабалъ хъван бугониги цо рагӀул магӀна. Словариял хӀарпаз хъван бихьиялъ, Дагъистаналъул гӀалимзабаз гьабила, дир вас, ругьубничлъун рикӀкӀуланила цӀаларав чиясе, бичӀчӀулев гури. Хвараб ма щиб нахъе телеб, А, Б, В, Г, Д-ялъ хъвараб щуго докладищ телеб, гьаб букӀана дур кӀудиясул хӀалтӀийилан. Уйле. Тезе рес бугеби? Яги планшетищ нахъе теле, яги телефон телеха Nokia. Яги щиб жо бугеб, щиб гъоза цӀарал рукӀулел цо-цогидаб. Гьелъ жакъа нилъ руго размах, нилъер орлиный буго, амма полётин абуни куриный буго. Куриныйха. Куриный. Гьелъ мех-меха нилъ нилъедаго руссизе ккола: «Ман нахӀну?» нищал, щиб даражаялда ругеб, щиб нижер хӀалтӀи бугеб, киве дун щун вугев, щиб бакӀалде щвезе кколев, отчет букӀиз ккелари жинца жиндасаго тӀалаб гьабулех. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьеб цебе гӀалимзаби жал машгъуллъулел рукӀарал руго гӀелмуялдалъун, дагӀваталдалъун, амма нилъер заманиялъ гӀемерисеб машгъуллъулеб жо букӀула сияса-политикаги ва гьединго хӀаракат-движениябиги. ХӀаракат лъикӀаб бу, фил хӀаракати баракат абула, движениялъул баракат бугин абун. Сиясаги лъикӀаб бу, Къуръан-хӀадис бичӀчӀараб бугунани, гьечӀунани гъоб хӀаракаги лъугьула гъосул, Магомед ушёл-пришёл, везде и нигде. Гурищха? Везде и нигде. Ине вачӀино, ине вачӀино, ине вачӀино. Балару чиясда кколеб кутакас абулеб бугин абун, оба хасават базрахъ цо-цо гӀабдал вукӀулев киниги дова вачӀун, ан вачӀун, дова вачӀун, ан вачӀун, дова вачӀун, ан вачӀун, лъагӀел ахиралда вачӀулев аскӀов вугесухъе деньги дайилаха, через месяц даю илан. Гьедин гьечӀи, ислам? Бугелъидалха. Амма гӀадамазда кколеб дос гъоба базаралда суета гьабулев вугевин абун. Амма суета дова букӀуларо, ахӀмакълъи букӀула. Цо-цо жив гӀадинасев ахӀмакъасда кколеб гъос хӀалтӀи гьабулев вугевин абун, гъозухъа налъабиги русун цо къуялъ нух гъосги бусун батулев. Нух гъосги бусун батулев. Гьебго жо ккола гӀелмуялда жанибги, гьелъ гьабураб хӀалтӀи букӀине ккола. КӀиго лъагӀел, лъабго лъагӀел отчет гьабизе ккола цӀаларав чияс жинцаго жиндасанго, ле, дица кӀиго-лъабго лъагӀел жан щиб гьабураб? Дихъа цӀалун вахъарав мутагӀалимищ вугев, хъвараб тӀехьищ бугеб, щиб дица гьабураб? ЦӀехезе ккеларищ? ХӀалтӀи гьабули, хӀалтӀи гьабули, хӀалтӀи гьабулего щибго отчет гьечӀо. Гьев чи хӀалтӀухъан кколарев. Гьеб нилъеда лъазе кколищ? Гьелъ дагӀват букӀине ккола, дагӀват букӀизе кканани, хӀикматалда ахӀизе ккола. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «УдгӀу иля сабили раббика бил хӀикмати вал мавгӀизатил хӀасана», – абун, берцинаб куцалъ, дов лъазе ккеларищ, дов лъазе ккани цӀализе ккеларищ? Гьелъ исламалъул тарихалда жани мисалха нужее бачулев Ибрагьим ал-ГӀайяш, 20 суналъ тӀаде кӀвар кьун буго гъос, ХӀужурату Ниса абулеб тӀехь хъвалаго, 20 сун буго гъосул гъолда. Щужиялъул ццин бахъула гъосул гъоб тӀухьуда гьадин вуссарама алдехун гӀемер кӀвар кьечӀого. Гъолъ бусизеги бусун, ахиралда 20 суналъ хъвараб гъоб тӀехь бухӀула гъосулха. Гьанже гьадинан копировать гьавулеб заманги доб букӀинищха, гьагъаб жуялъ парализовать гьавунила гъов чиха. Гьагъаб жуялъха парализовать. МухӀаммад бин Шигьаб аз-Зугьри, бергьарав гӀалимчи, чӀужуялъ абулев гъосдехун цо къуялъ: «Валлагьи, Аллагьасхаги, дур гьел тӀухьдул жиндие захӀмат гьалугила дуца жиндаде лъабго чӀужуячиялдасаги», – илан мух. Лъабго чӀужуячиялдаса. Гурони анлънус-нус, аза-азар томал хъвазе кканани, чи кинал рукӀизе кколеб? Щиб баракат букӀизе кколеб? Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб. Дудаго мунго намсалъ гӀалим абун ккезавураб маха, дуца гьал гӀалимзабазул цӀалейил абун хъвалеб буго бажаниб. Гъозул цӀалараб маха нилъ щибго гуреб тохта руго, тохтаха, тохтаха, бичӀчӀани щведа. Жакъа бугеб балагь щиб бугеб? Хасго молодоязул жакъа бугеб балагь буго, цӀикӀкӀун высоко летают, борхалъудасанха. Руржанхъи цин гьураз дурани рачун ун, хӀинчӀ гъедуя талагьулей гуро дуниялалъул агьвал, шагьватаз, лаззатаз, жододаги лъачӀого жодор даража щал жал амух. Гаргади гӀелму гуро, вацал. Гаргади кечӀ ахӀаравщинав чиги кучӀухъан вукӀуларо, вагӀза абуравщинав чиги вагӀиз вукӀуларо, гъосда лъазе ккола жинца кида бицилеб, щиб бицилеб, щиб бакӀалда бицилеб, щиб куцалъ бицилеб, щиб темаялда бицилеб абухъ. Неца цо машинги бусун авалалда ака машинаха, хирияб жо гуреб, нужеда Лексусин ккезе гурин. Цинги цо муцӀудасан лъанайда, цеве балагьун машина бачулев чиясда боковой цӀурдузухъги балагьизе кколеб букӀих. Дов шофёр дун гӀадинасев чангияв вуго вагӀза абулев, боковой цӀурдузухъги балагьичӀого, ахирал дандиясда кьавун ватулев жваргъамусун цо къвелъ. Яги цо асда релълъарай гьечӀо, Лексусалда рекӀарай данде, хьулбуда речӀчӀиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа къуялъ нилъеца гъоб гӀелмуялъе хӀакълъунгутӀиялъ каламун фаригъун, ГӀададисеб чӀанда калам бицуйилатула, чӀанда каламха. ЦӀаларал чийин абун чӀарамаха, цӀа дагьалатула цӀаларал чи, жодохъ гьенеккарав чи варагь-такъваялде, Аллагьасукьа хӀинкъиялде, гьединго исламияб бичӀчӀи лъаялде гӀагар гьавулев. Кибилего хӀежалда букӀараб, щибилего марага, щибилего сапаралъ букӀараб, щибилего марага, ас ячара долъул ккара, дос ячара алъул ккараб, гьеб кинабниги къебелъи букӀула, кколаго хинкӀалги квегӀалъ кваналаго кьабун бачулевха. БитӀун букӀули? БукӀуларилъалха. Гьанже вачӀизеги вачӀун вагӀзабула дица гӀалимзабазда жо абурав чи жужахӀалъуцӀалаца вухӀулинав, кинав гӀалимчи? КвегӀалъ кванадул гӀалимчи? Я. Цин тӀуцевес эгералда термин лъезе ккола: «Ман гьува гӀалим?» Щив чи дов гӀалимчи? Лъезе ккеларищха? Нилъ рунлъун руго цӀаралги чӀван жо абизе: «Ман гьува гӀалим? Ман гьува мурид? Ман гьува шейх? Ман гьува, ман гьува, ман гьува, ман гьува?» Гурищха? Жиги-жуги «ман гьува террорист?» Гъосиегицин кьезе ккола определение, кьезе ккеларищха? Кколелъидал, щив чи гьев кколев? Гьелъ букӀараб жо гьелъицин гъоб цӀар лъазабизе ккола, гьелъие букӀула гъол цӀаразе хасал словарал, энциклопедияби абун гъоб изучать гьабулеб. Изучать гьабичӀо букьу-букьухъе жо бегьули? Бегьуларелъидал. Гьеб нилъеда гьаниса лъазеги бичӀчӀизе къварагӀараб жо. Гьебмаха гъов гӀелмуги рагӀалде щвечӀунани, гӀелмуялде тӀаде кӀварги кьечӀунани, нилъеца бицизе буго ал-Имаму ШафигӀияс гӀумруялдасан байбихьула, дов цӀаларав чияс щиб хӀалтӀизабизе, хӀижамаби гьаризе, сабабал хъвазе, жундул лъутизаризе, жуго ахиралда ккун ватула дов, гурищха? Жуго ахиралда ккун ватула дов, батӀа-батӀа жо гьарулев ватула довха. Байбихьула политика хӀазе, байбихьула асдаса мацӀцӀигъдизе, досдаса мацӀцӀигъдизе, гъосдаса мацӀцӀигъдизе. ХӀусен МухӀаммад ГӀурияс цоясухъе кьураб киниги муракъаби малъун досда, цинги Датуналдаса ГӀумари МухӀаммадица абун буго, гьаб чарми рахасалдалъун нилъехъе бачӀараб силсилаялда гьаб квасул ккун бухьичӀого гӀолеб букӀичӀищин абун, доб бичӀчӀарав ХӀусен МухӀаммад ГӀурияс абун, къуддиса сирругьу, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги, Датуналдаса ГӀумари МухӀаммадида мацӀцӀигъдизе вачӀун чӀоларого вукӀун малъун букӀани, гьеб гьабун гӀаги чӀеларудайилан бичӀчӀулев гури. МацӀцӀигъдизе вачӀун чӀоларого. Гьебмаха вукӀулаха гъов мацӀцӀигъдилев, цинги кӀвараб квешлъи гьабулев, амма тӀаса нахъун кӀал хъахӀ жанисан бихьизе хӀан-хӀанчӀида рак умуз авухъе, гьежал хӀазе гъоб, нижер кӀикӀуни барщичӀеб пихъил цӀекӀлъи камуларо, нужер букӀулари гьединаб жо? Я, барщизе ккола сундуго рахъалъ, гӀелмуялъул рахъалъ, рухӀияб рахъалъ, сундуго рахъалъ чи варщизе ккола, варщичӀебгӀан заманиялъ досул цӀекӀлъи камуларо, дов хӀанчӀанщинав чияс берал къанщичӀоги толаро. Гьеб жакъа бугеб унтиялдасан. Гьелъ эмен хвараб заманиялъ, эбелалъго вачула Маккаялъул ракьалде, жодор аслияб ватӀаналде вачула, кӀиго сон барав чиясул хварав гъосул эмен. Цинги ХӀаскафияс хъвалелдасан ккола хадуехун ал-Имаму ШафигӀиясул эбел, цинги МухӀаммад бин ХӀасан Шибанияс, радияллагьу гӀангьу, Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалимас, кӀудияв цевеса мутагӀалимас ячун йикӀанин абунги, гьелъ гъосул гъол тӀухьдул ШафигӀиясухъе щванила хадурехун, гьелъ гъосие гӀемераб гӀелму тӀибитӀиялъеги кумек гьездалъун кканин абун. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясулъ загьирлъараб буго лъабго хиралъи: тӀуцебесеб ан-насабу аш-шариф, насаб хирияб букӀи, жив къурайшияв ккола. Бану Гьашимаздасан ккечӀониги, Бану МутӀалибал живго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул наслуялдасан къурайшияв ккола ал-Имаму ШафигӀи. Гьединанго гъосулъ хиралъи буго цо, кӀиабилеб хиралъи буго ятим. Ятимлъиги хиралъи буго, щайин абунани, ятимлъуда яги эбел-эмен ятим гьечӀого мискинлъиялда гӀараб лъимер гӀодоб балагьараб букӀула. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе сникерсал, марсазда гӀараб лъимер зодоб балагьараб букӀула, гӀадамал рихьуларел рукӀула. Гьелъ гӀемерисел хӀакълъи бугел лъимал рукӀула хӀакимзабазул, бечедал гӀалимзабазул, гьединго бизнесменазул. Гьелъ гъоз гъол тезе бегьулар, гъоз гъол лъикӀа хӀалаласан дабагъ гьабизе ккула гъозулъ. Дабагъха, тарбия кьезе тӀамизе ккула гъол. Гьарун Рашидица жиндир кӀиявго вас АсмагӀиясда аскӀу тедал, лъай тӀалаб гьабизе, халатаб къиса буго гьелъулъ, берарав гӀалимчи. Цо къуялъ цинги гъосда гъов АсмагӀи абулев гӀалимчи ватула хӀетӀе чурулев, каки чурулев, асул лъималазул цуяс лъинги тӀун. Амма хӀетӀе жинцаго чурулев лъин гъос тӀун, Гьарун Рашидица абула жинца гьел гьедин гьаризе духъе ритӀичӀил. Жинца гьел духъе ритӀанила цуяб квералъ лъин тӀезе, цуяб квералъ дур хӀатӀал чуризе, бичӀчӀулев гури. Нилъер жакъа Япониялда бихьизабула, дубайила цинги учительзабазул хӀатӀал чурулел ругила школьниказинамх. Исламалъул тарихалда букӀараб жо буго бусурбабазда кӀучараб цугидаз гьабулеб. Исламалъул тарихалда жан. Гъодин нилъеца гъол лъимал гьаричӀеб маха, гъол лъимал лъугьана хадубехун, тӀуцебе учителасе руслъи гьабулелъун, чан гьечӀел хӀакимзабазул лъимал, бечедал гӀалимзабазул лъимал, гьединго вализаби шайихзаби батӀалъи гьечӀо, авторитеталда гӀарал лъимал, жодода гӀелму малъарал чагӀазе руслъи гьабизе лъугьарал ще, гьитӀинго гъол руслъиялде гӀезалун, бичӀчӀулев гури. Руслъиялде гӀезарун, гъодин гӀезаризе бегьуларо, гьарунани хадуб нилъеего балагь букӀула, мацӀ гъоздаги бичӀчӀуларо. Насабу шариф, къурайшияв вукӀи, ятим вукӀи, ва гьединанго аль-факъру, мискинлъиги, мискинлъиялъ чи гьавула дабагъ киниги, дабагъ киниги гьавула, дабагъ гьабураб цӀукуялъ цӀуку гьабулеб гӀадин гьабула мискинлъиялъ чи. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жоялдасан. Живго ал-Имаму ШафигӀи жив гьавурав ккула 150-абилеб гьижриялъ. Гьебго сон ккула Абу ХӀанифа имам хвараб сонги. Абу ХӀанифа имам хвана, ал-Имаму ШафигӀи гьавуна. Гьелъ гъобго суналъ гъов гьавиялъ, гӀарабазул шагӀирасул байт бу: «Нужуму самаин куллама гъара кавкабун», зубалазда ругел цӀвабила жиб-жиб тӀерхьараб заманиялъ, «бада кавакибу таъви илайгьи кавакибу», цуги цинги ха цӀваба ккулила. Жинда сверухъ цугидал цӀваби ракӀарулелха, цуги цӀваба ккулел. Гьелъ Абу ХӀанифа имам хвараб заманиялъ Аллагьас ал-Имаму ШафигӀи вахъизавунила щиб гьабизе? Вахъизавунила жинда сверухъ цугидал гӀалимзаби хьвадизе, цугидал цӀваби хьвадизе. Гьелъ букьараб бакӀалде цӀаларав чи щвараб заманиялъ дов дугьар ругел идеологиябигун дагӀбадизе кколаро, къацандизе кколаро. Нилъер гьаб буго динияб, дунявияб эме-эмеле сверараб заман. Эме-эмеле сверараб заман. Вагъулев, къацандулев гуро чи ватуларо, гьанивахун загьиралда, рингалда рагъилел, гьанирахун интернеталдаги рагъил. Исламияб дин ккула дину рахӀма, рахӀматалъул дин. Гьеб ккула берцинал тӀабигӀатазул дин. Жив вугеб бакӀалда гъочияс берцинал тӀабигӀаталги гӀелмуги лъайги тӀибитӀизабураб заманиялъ, жив бакъ гӀадинги вугеб заманиялъ халкъалъе бакъ баккараб мацӀ цӀваби тӀерхьули? Я. Бакъ баккараб мацӀ цӀваби тӀерхьул. Неца Хасавюрталда витӀун вачӀарав цуясда абуна тӀуцеве гьанив витӀараб мах, бица нужеда цӀар лъалеб. Гьанир вас дагӀбайзе кколаро, къацандизе кколаро, дуе къварагӀанани мекъиябщинаб жо тӀайзе, мун вукӀа бакълъун. Бакълъун вукӀа мун, бакъ баккараб мацӀ цӀваби жалго тӀерхьул. Бакълъун дов кинха вукӀинев, авалалда цо анкьица цо нуха вачӀана, хадуб муцӀожан цо нуха вачӀана, хадуб лъабго муцӀожан цо нуха, хадуб лъагӀажан цо нуха вачӀулевлъун лъугьана, лъагӀажан цо нухаги баккун, бакъалъ цӀваби тӀерхьизарули? Я, гьаруларелъидалха. Цинги гьеб чучуги хӀан, дол идеологияби тӀагӀуларо, гӀадамазе бичӀчӀи кьезе ккола, лъай кьезе ккола, нилъ гьитӀинаб къоялдаса нахъе гӀезарул чи гурелъидал ругел СССР-алъул заманалдасаго нахъе исламияб диналъул бичӀчӀиги лъайги кьун гьечӀелъидал, гьечӀеб маха жагьилаб къавмалда тӀад нилъеца хутӀаралги тӀилал расандизарунани, доб ИГИЛалъ, доб Сириялъ гьабураб жо лъугьула, жакъасеб къуялъ нилъеца гӀелмияб, магӀнавияб куцалъ диналъеги. Гьебго жо лъугьула, гӀадамазда малъизе ккола, бичӀчӀизабизе ккола, баян кьезе ккола. Щибго нилъеца гъобги кьечӀого, гъол гӀадамал Смирналда чӀай мукӀули, Смирнаго лъаларев чих. Смирнаго лъаларев чи. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, чанги жамагӀатал руго, цеве вуго дибирас хвезавурах. Дибир цеве вуго дибирзабаз хвезавурах. ГӀемерал жамагӀатал руго. Хасавюрталдаги буго цо жамагӀат дида лъалеб, цинги лъабго моцӀжан цо нух вачӀун, моцӀожан цо нух вачӀун, ахиралда цинги рехун тун, хадув жудаго тун, ханжу цогидазул бусун ине бугегъох. Цин анкьажан чурдун хадув, кӀиго анкьажан цо нуха чурдун хадув, моцӀжан цо нуха чурдун хадув, анлъ моцӀжан цо нуха чурдун, микьал моцӀалъ щиб букӀулеб? Я. НацӀбалах. БичӀчӀулеб гури? НацӀбала. Гьанже вачӀана цояв цинги нацӀчӀвалев аппаратги бусун гурищха? ЧӀвандал лъугӀуларо, чурдезе ккула, чурдезе, жагьлуйнабизе ккула, неца кидаго абулан. Ле, гьел гӀадамал чӀван лъугӀуларо, къаркъалалда балеб букӀула нацӀ, гьел чи чурдезаризе ккула. Гурищха, чурдезаризе ккула гьел чи, малъизе ккула гьеза. Цинги ха чурдезаризе ккула, машгитал оживлять гьаризе ккула, цо най гурони ячӀуни тӀалаялда жаниб. Цо най гуни, яги щуго най буго, яги 10 най буго, нилъер мисалха машгитахъе рачӀулел чи халабун. 10 найги тӀалаялда жаниб букӀун, лъагӀалидал ахиралда яги бакьулъ, яги авалалда найдасан гьуцӀу бахъули? Бахъуларелъидалха, нилъер къвараму цо кӀиго бихьинайги гъуба жанив зузудун, движениеби, хӀаракабиги гъолъги гьарун, цо анлъу муцӀаласан тӀалаб рагьарамахалъ, хӀедуги найлги бусун гъобаци букӀулеб гъо, доб хӀацӀалги бусун букӀиз букӀуларелъидал. Нуца балагье кинаб наязул тартиб бугеб, кин гъоз гъо бусулеб, тӀугьуда хадув чануха улеб, 40 къоялъ гурони гӀумру тӀамуларе найица гьабулебщинаб хъулухъалъухъ балагье чан заход гьабулеб, гьебмахагицин эбел, тӀанчӀи лъезе чӀараб, кӀалиса кӀалибе квенги кьун кваназарулел тӀанчӀас, жакъа нилъеца нилъер эбел гьедин кваназавилищ? Яги жакъа нилъеца мутагӀилзабаз, мугӀалим, жодода гӀелму малъарав гьедин гьавулищ? Гьавуларелъидалха. Асса-вахиула рекӀун Лексусал яги цо Мерседесал киб бахьи къус, о чанги учительги вукӀула, гьасда гӀелму малъарав диргуниха, цинги халлъи гурин эбел гӀудилейинавха. БукӀинариле? БукӀулелъулха адаб, уважение, подход, берцинаб нух, гӀаданлъи, муруалъи, гьеб жакъа нилъедаса къуйдаса къуйде буртун ине бугеб жо, нилъ дагӀба-къецалде рачулел ругеб жугих. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀияс гӀелму цӀализе гӀан цебе эбелалъа витӀула Къуръан хӀифзабизе, анкьго сумарав чияс цӀалула, лъазабула гьес Къуръан, анкьго сумарав чияс гъосул зрительный память букӀула къуватаб балагьун, цинги сканералъ гӀадин жо жаниб бусулеб. МуватӀа жинца лъазабураб буго ичӀго къоялда жаниб. Чанго анцӀан санабаз имам Маликица хъвараб тӀехь жив ал-Имаму Маликихъе гӀелму бусизе инегӀан цевеха. ГӀелмус инегӀан цевеха. Жиндир 10 сумуго чияс МуватӀа хӀифзабурав. Нилъ рукӀула авулел щивлуг юдерн кингищ дав чи авулев халцу чагӀаз. Дав вукӀуйла цинги кутак кавуле, цӀакъ кавуле, тӀукӀавила мун. Гьаб ахиралда бугеб жо тӀахьтӀи буго, хӀакъикъаталда цӀудуралги, лебалалги гӀадамал исламалъул авалалда рукӀана. Нуца халабе чан азазар, нус азазар хӀадис лъалеб букӀинчӀеб ал-Имаму Бухариясда, цоги-цогидал хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабазда жиб-жиб хӀадисалъул санад, нух, чанго нус-нус букӀигун цадахъ, рекӀехъе лъалев вукӀара гъозогъов. Хадубехун цинги жив лъугьула Маккаялдаса гӀелму жинца тӀалаб гьабун хадув Мадинаялде ун жинца гӀелму бусиз. Маккаялда жив вугев заманиялъго жиндие Муслим бин Халид Аззанжи абун, Ибну ГӀаббасил ученик ккулан гъовха, аварагас жиндир хӀакъалъулъ абурав Ибну ГӀаббасида, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, мутаржимул Къуръан, Къуръан баян гьабулев чи вугин абун, гъосул ученикасухъа бусараб буго ал-Имаму ШафигӀияс гӀелму. Гьел 700-800 соналъ цебе монголо-татараз мерхьулеб букӀараб исламский миралда вахъарав Ибну Таймиятиде цӀикӀкӀун лъазе бугеб Къуръанги хӀадисги, кинав салафияв вукӀизе вугев хӀакъикъияв салафияздасан, Ибну ГӀаббасидасан, сахӀабиясдасан, жинца гӀелму бусарав Муслим бин Халид Занжиясдасан, жинца гӀелму бусарав ШафигӀиясда иш цӀикӀкӀун лъазе бугеб. Гьеб жоялъугӀаги чиясул соображение халай букӀиз ккеларива, Кколелъидалха, гьедагӀан ахӀмакъ чи вукӀизе бейли, я ахӀмакълъин вукӀизе бейлах, до такого уровня ахӀмакъ вукӀизе бегьулеви? Бегьуларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Хадув ула жив ал-Имаму Маликихъе ула жив. Дов Муслимни Хали Занжияс хъвараб кагъатги букӀула гъос ав къабул гьавиялдалъун. Къабул гьавиялдалъун. Амма киса-кибего жинда бихьулеб захӀмалъи букӀула ал-Имаму цинги ШафигӀиясда, гьелъ жинца хъварал байтал ккола ал-Имаму ШафигӀияс жиндир хӀакъ баян гьабун, ай жиндир хӀал баян гьабун: «تموت الأسد في الغابات جوعا», рухьур гъалбацӀал ругила ракъун хулел, «ولحم الضأن يأكلها الكلاب», цӀелгьан гьвабазги кколеб букӀунги хӀалалъ. Чан гьечӀев жакъаги гӀалимчи, жив мискинлъи-язихълъиялда жинца гӀелму тӀибитӀизабулев вугев, амма لحم الضأن, цӀелгьан гьвабазги кколеб букӀун гурищха, кеп-гӀуркьалда цинги сверулел цогидалги рукӀун. «وعبد قد ينام على حرير», чанги лагъ жив вукӀизе бегьулила тахида, ай хӀариралда, дарайдул бусада жив вегун вугев, «وذو نسب مفارشه التراب», амма насабалъул бетӀергьан жиндир вегулеб бакӀ тураб ракь бугев. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀумар асхӀабасда ватарав киниги туртида тӀад вегун, доб туртица лъурал гӀужал рукӀанила досул черхалда тӀад, цинги жинца абизе гьабураб: «Я Бичасул аварагила, Аллагьас мун халкъалъе рахӀматлъун витӀарав, цинги халкъалъе гурхӀеллъун витӀарав, мун гьанив чӀарбида вегун вугила, цӀадул гӀазабалъ рухӀизе ругелха, цинги румазулги ханзабазулги, цинги румазулги ферсазулги ханзаби тахбакӀаздаги тамаха бакӀалдаги регун ругел заманаялъин», – абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щивилан абураб: «Гьезие дуниял бугила, нилъее ахират бугин», – абун. Гьеб буго, вацал, гьел кагӀан гӀемераб дуниял кьуниги, чиясда лъазе ккола гьеб букӀин временный жо, заманаялъул жо. Ва кьуниги жинца гьеб хӀалтӀизабизе ккола Аллагь разияб нухалде, щайин абунани, гьеб буго нилъехъе аманаталъул нухалда кьураб жо, нилъеца гьеб аманат тӀубазабунани битӀун, гьеб сахӀибул аманаталъул бетӀергьанас нилъ кӀудуги гьаризе ругел жеги цӀикӀкӀу-цӀикӀкӀун нилъее кьун асхӀабзабазе кьураб киниги, дуниялалдаги ахираталдаги хияналъ гьабунани, дов сахӀибул аманаталъул бетӀергьанас дуниялалдаги инжит гьаризе ругел жакъа гӀаламул ислами гӀадинан цоцалъ ваби гӀадин ругел, тӀукӀаб инжитаб хӀал нилъер букӀизе рес гьечӀеб тарихалъухъ балагьараб заманиялъ, цохӀо монголал тӀаде кӀанцӀараб заман тезе бегьила. Цинги гьелдас квешаб гурунани гьаб лъикӀабги батилар. Гьел дуниялалъул рукъуги ахираталъул рукъуги Аллагьас инжитги гьаризе ругел, нилъеца гьеб аманаталъе хияналъе гьабунани, амма аманат тӀубазабунани, Аллагьас нилъ кӀудуги гьаризе ругел. Гьел жив ал-Имаму ШафигӀи, жив ула хадувехун Гьузайл абулеб къабилаялда гьуркьу чӀезе, цо риваяталда 10 сон, цоги риваяталда 18 сон, Къуръан-хӀадис лъазабурав вукӀигун цадахъ, МуватӀа лъазабурав вукӀигун цадахъ, цо чи улев вуго къурайшияв вукӀигун цадахъ, Гьузайл абулеб къабила битӀун гӀараб мацӀ бицулел, стихаби хъвалел рукӀиналъ гъозда гьоркьов чӀезе жинца гӀараб мацӀ битӀизабизе. ГӀараб мацӀ жинда лъазе, жиб-жиб жоялъул магӀна битӀун лъазе, ал-Имаму ШафигӀи гъозда гьоркьов чӀола гьебщинаб заманалъ. Нилъер 10 соналъцин цӀалуларо, цо ункъо соналъги цӀалун, ораторский способностьги дова гьаниве балагьун, интернеталдасан скачатги гьабун, гьади-гьадин квералги лъун лъугьула цинги понтаби гьаризе. Цинги гъо чияс щиб халкъалъе кьела? Кьезе рес бугебила? ГьечӀеблъидал. Гъос халкъалъе щиб кьелеб гъосе, я жаниса гуро факъир, я тӀаса гуро факъир, яги бетӀераласан гуро факъир, байбихьула гьага-гьагал тохажал гьаризе, гьелъ лъугьараб чуриги чурпаги бу жакъасеб къуялъ гӀемерисеб нилъеца жиб-жиб жоялъе хӀакъ кьунгутӀиялъ. Балагье нилъер тарихалда рахъарал гӀалимзабаз чан-чан санабаз цӀалараб гӀелму. Ва кин жодоцацин жодорго напсазда тӀад хӀалтӀи гьабураб. Велъ жалра чи чӀухӀунгутӀиялде, жодода Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи бихьараб махалъ, Аллагь Ар-РахӀмани Ар-РахӀим абулев Аллагьасул сифатал цӀалун гуруго нилъеца гьадинан асмауллагь хӀифз гьарунищин абун, жал рукӀи гъол асмаазде раккулеллъун, жал лъугьана Аллагьасул махлукъаталда гурхӀулеллъун. Не только гӀадамазда, хвабаздагицин. Цоги-цо хӀайванал гьанкулел-кколарел гъоздагицин гурхӀулеллъун лъугьана. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъелъ камураб духовный рахъ. Гьеб камураб букӀиналъ нилъги цоцае варвараллъун руго, вахӀшияллъун руго, зулмаби цоцазда гьарулел руго, силаяб рахъалъ букӀагъав, магӀнавияб рахъалъ букӀагъав, гьелъ инеб катастроф бу жакъа инсанияталда жаниб, инсанияталда жаниб. Ва гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьелъ АсмагӀи абун дов гӀалимчи, бергьарав нахӀвиялъул гӀалимчи рикӀкӀулев исламалъул тарихалда жаниб, гъос абулелдасан ккола жинцайила, цинги гьел гӀарабазул шигӀраби лъазарунила, цинги къурайшазул гӀолохъанчиясдасан жинда МухӀаммад бни Идрис аш-ШафигӀи жинда абулев абун. МухӀаммад бни Идрис аш-ШафигӀи. Аллагьас нилъее гьесул баракат камун тугеги, Аллагьас нилъ гьареги гьездехун рукьи бугеллъун, амма нилъеда лъазе ккола ал-Имаму ШафигӀи цохӀо факъигь гурев, жив вукӀи варагӀ букӀараздасанги, Аллагьасукьа хӀинкъарасанги исламалъул тарихалда гьеб бихьизабулев вугев киниги, гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалев буго нужеда гъол имамзабазул бицидал нужеда кколила цохӀо фикъи гури тӀукӀа жо букӀинчӀебин гъозул, ле, фукъагьал, нужеца гъол имамзабазул бицулеб маха цохӀо каки чуриялъулха, хӀатӀал чуриялъул бицичӀого гъозул варагӀ щей нужеда лъалареб, гъозул Аллагьасукьа хӀинкъи щейила нужеда лъалареб, гъорада кьеги рахъун гъоз Аллагьасе гьабулев вукӀараб гӀибадат щейила нужеда лъалареб, гъозул гӀадамаздехун букӀараб подход щейила нужеда лъалареб. Датаго ккезавун буго цохӀо фикъиялъул гурони тӀукӀа жо гъозул букӀинчӀебин. Гурищха? ТӀукӀалъ жоялъул рахъалъ, цоги жоялъул рахъалъ гъол гӀицӀал рукӀаралин. ХӀакъикъаталда гъол рукӀана вализабиги шайихзабиги. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев жинди тӀухьдузда жаниб, гъол имамзаби тӀарикъаталда рукӀанищ рукӀичӀищин абураб ма, хӀакъикъаталда битӀараб куцалъ дин ккве гьеб бугила тӀарикъат. ТӀарикъат щиб жо кколеб? Киго чӀумагарус гьадин гьари, дугьанивги балагьун телевизоралъ балагьун букӀулевила? БукӀуларелъидалха. Яги цогидав буцеха, Къуръан цӀалулего салафияв абун, гьав цо суфи ватара, хайри чан бухтулги къалъуде хувейгун гӀачӀарак гӀадинан. Уй, я. Гурелъидалха, букӀулиле? БукӀуле, тӀарикъат абулеб жо, нилъеца гьабулебщинаб жо шаргӀалъул хӀудудазда лъезеги лъун гьаби буци, гьаб бегьула, гьаб бегьуларо. Гьагъаб цӀуниялъул къадаралъ гъов вукӀула Аллагьасде гӀагарав, гьагъаб цӀуниялъул къадаралъ гъов вукӀула рикӀкӀадав. ХӀукуматалъул къанун, къанун цӀунанагӀан, низамияб хӀукумат бугунани, къанун цӀунанагӀан дов чи вукӀула бетӀерасде гӀагарав, къанун хвезабунагӀан дов чи вукӀула киве гӀагарав? Туснахъал гӀагарав гури, АхӀмад? Я, туснахъал гӀагарав. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги бичӀчӀи кьеги нилъее. Гьабулеб жо нилъеца гьабизе ккола, шаргӀалъул хӀудудазда рекъун гьабизе ккола кӀванагӀан, гъо цӀунизе хӀаракатги бахъизе ккола. ЦохӀо цӀарал чӀван гӀоларо. ЦӀаруда гъоркь гъов чи вугищ гьечӀищин абун балагьизе ккола. БахӀарчийилан хъвадулев цояс гурдеда. Балагьизе ккола дов гурдеда гъоркь бахӀарчи вугищилан. Балагьизе ккеларищха? ЦохӀо цӀаруца кӀай гьабизе бугеб гъосие бахӀарчилан гьечӀелъидал. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб махалъ, гьаб динияб иш нах гӀадинула. Гьаниб проблема гьечӀо диналда жаниб. Проблема бу гӀадамазда жаниб бу проблема. Жив-жив чи лъун цогидав обсуждать гьавизе. Жакъа дун дихъго балагьанани чияде рагӀараб хӀал буги? Балагьа, жив-жив чи балагье, жив-живха жини-жинихъ балагье, чияде рагӀараб хӀал буги, мун вуги? Мун вуги чияде рагӀарав? Мун вуги чияде рагӀарав? Мун вуги чияде рагӀарав? Мун вуги, дунги гьечӀо чияде рагӀарав. Жив-жив чи жинда-жинда ад хӀалтӀе, гьеб махалъ лъугьула дов щулияб, гурищха, квацӀи. Амма жив-жив чи жиндирги хӀалтӀичӀого бек-бекулел гӀучӀал ругонани, миллиардалда бахарал бусурал рукӀо рекреккун ралелха, цӀадай ралел, миллат гьечӀо, кӀвар гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, бичӀчӀи кьеги, нилъеца имамзабазул нух бицун течӀого кквезех. Гъов лъазеги гьабизе ккола гъов. Гъола хадур инеги ккола гъов. ГьабсагӀатаб Хасавюрт буго. Гьаб бакӀала ругел гӀадамазул чан процент дуниял рагӀалде щвезегӀан улел таварала хадур? Чан процент улев? Бихьинал ула, руччаби ула, Китаялде щвезегӀан таварала хадур. Ули? ГӀелмула хадур улев чи вугуи? Гьерил гьел цого чагӀи какда вукӀул, гьав кидав какда вукӀулев, дов кидав какда вукӀулев, гьав кидав вукӀулев, дов кидав, дов кидав, дов кидав вукӀулев. ГӀелмула хадур ине кколарили? Я. Лъай тӀалаб гьабизе кколариби? Имам АхӀмадил заманиялъ туснахъ гьавурав ал-Имам АхӀмадихъ балагьун чӀун букӀуланил гӀалам, гъос абу рагӀи рагӀизе 100000, 100000-алда хадуб, ручка-къаламги босун гӀадамал гъав хъвазе. Гьедин гурищ вугев, Хизри? Гъос абу рагӀи хъвазе. Жакъа нилъер вукӀула цо гӀемер чи вакӀаран, 10000 чиха, 15000 чи вукӀани, кӀудияб жуха нилъер. Гъобгицин беже белъулеб жо букӀичӀани, гӀумра-хӀеж букӀичӀани, чан чида гъойги вачӀизе вукӀунатилаха. Гьедин бейлищ, вацал, бейлиле? Бегьуларелъидахъ. Ракъуца хварал имамзабазул гъозухъа жо бусизе нус-нус азар-азар чи вукӀулев, балагьун чӀун щиб рагӀида гъозухъа буртилавун, дуниял сорулел нилъги рукӀулел. Амма кӀалъазе ккараб мехалъ цо исламалъул кутак хъала бахъул гӀадинан, гьеб мехалъ къварагӀула нилъее доб Палестин нилъеца асубит гьабизе, жигьад абияб гьабулев чӀила, лъие гьабилеб жигьад абияб? Лъие гьабилеб? Нужер лъиясе гьабилеб жигьад абияб дица? Нужер ине къварагӀарав чи вугуи? Я. Вугевиле? ГьечӀелъидал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.